Colocar el tricot de algodón. Probar la talla al paciente. Atar las cintas. Marcar con lápiz la línea de corte. Utilizar el PU indicado en cada talla. Verter el contenido del bote 1, etiqueta color gris, isocionato, en el bote 2, etiqueta color azul, polión. Mezclar entre 20 y 25 segundos. Ver los tiempos de agitación. Esperando a retirar el bote a que la mezcladora esté completamente parada. Verter el PU en el tejido. Y repartirlo con el rodillo colocando la parte interna del tejido hacia abajo. Alrededor de los 2 minutos, aplicar la ortesis al paciente, colocando primero los tirantes. A continuación, cerrar la solapa central del velcro, verificando su correcta posición. Tirar del tejido por la solapa de la parte posterior, provocando una tensión durante 3 minutos, para evitar pliegues. Moldear la zona lumbar procurando no ejercer puntos de presión con los dedos. Alrededor de los 8 minutos, cortar las cintas y la ortesis. Cerrar las cinchas de los velcros. Es importante que una vez terminada la ortesis sea colocada de nuevo al paciente, pues el PU, durante la primera hora, sufre una ligera retracción.